warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Putri Romanis Hindari dengan NIM D130920023 dari Teknologi dan Manajemen Ternak Sekolah Vokasi PD. Di sini saya akan menjelaskan komponen dan cara pengoperasian dari mesin hatcher. Sebelum menjelaskan cara pengoperasian dari mesin hatcher, saya akan menjelaskan komponen-komponen dari mesin hatcher sendiri. Yang pertama yaitu ada baut pengatur suhu, kemudian membaca suhu dan kelembapan, kemudian ada lampu indikator suhu maksimal dan minimal, kemudian ada pembaca suhu dan kelembapan secara manual, kemudian ada rak telur, dan di bawahnya ada bak air. Selanjutnya cara pengoperasian dari mesin hatcher sendiri yaitu pastikan mesin telah disanitasi dan dikomunikasi. Kemudian kabel mesin disambungkan ke stop kontak atau aliran listrik agar mesin menyala. Kemudian masukkan air ke dalam bak air yang ada di dalam mesin. Selanjutnya atur suhu yang dibutuhkan. Kemudian tunggu selama kurang lebih 1 hari sampai suhu merata. Setelah suhu merata di dalam mesin, masukkan telur ke dalam rak telur yang telah diirami di mesin setter 3 hari sebelum menetas. Kemudian jangan lupa untuk selalu mengecek ketersediaan air. Setelah telur menetas, tunggu anak unggas hingga mengering, lalu pindahkan ke kandang pemeliharaan. Setelah penggunaan mesin selesai, jangan lupa untuk melakukan sanitasi dan fumigasi kembali. Sekian penjelasan dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, selanjutnya ada poster tentang SOP pengoperasian dan perawatan dari mesin hatcher. Yang pertama yaitu ada cara pengoperasian dari mesin hatcher, yaitu ada dari nomor 1 sampai 8. Kalian bisa baca sendiri di dalam video ini. Kemudian yang terakhir yaitu ada cara perawatan dari mesin hatcher sendiri.